Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Кӕронмӕ фӕуд кӕнынц президенты инаугураци ауадзынӕн цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ. Фыццаг хатт республикӕйы уагъд ӕрцыдысты тхэквондойӕ ерыстӕ. Театралон фӕзуат уагъд ӕрцыд ногӕвзӕрст президент Гаглойты Аланы инаугураци ауадзыны генералон репетици. Ахсджиаг цау уагъд ӕрцӕудзӕн райсом паддзахадон драмон театры. Хайад дзы райсдзысты хӕларадон бӕстӕтӕй делегацитӕ. Кӕронбӕттӕн генералон репетици Цхинвалы сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног сывзаргӕ президент Гаглойты Эдуарды фырт Аланы инаугурацимӕ. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн сом дыууын цыппӕрӕм майы паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Гаглойты Алан президенты хӕстӕ ӕххӕст кӕндзӕн ӕввахс 5 азы. Цытджын церемонийы хайад райсыны тыххӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзӕн делегаци Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ӕхсӕнрегионалон ӕмӕ культурон бастдзинӕдты фӕдыл Уӕрӕсейы Президенты хъуыддӕгты управленийы сӕргълӕууӕг Игорь Масловы сӕргълӕудӕй. Уымӕй уӕлдай ма церемонийы хайад райсдзысты Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, делегацитӕ Абхаз, Луганск ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕтӕй. Суагъӕмӕ гӕсгӕ паддзахады сӕргълӕг хӕсджын у йӕ рахиз къух Конституцийыл сывӕргӕ президентон ардбахӕрды текст бакӕсын. Традицимӕ гӕсгӕ цытджын церемони райдаудзӕн боны фыццаг ӕмбисы. Козаты Дзерассӕ, Плиты Яна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Скъолаты рауагъдонтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ. Уыцы бон уагъд ӕрцӕудзысты цытджын линейкӕтӕ. Ахуырдзаутӕ репетици кӕнынц традицион кафт вальс. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ хъус лӕмбынӕгӕй дарынц иуӕндӕсӕм къласонтӕм ӕмӕ фӕлхат кӕнынц, традицион цы рауагъдон кафт вальс ссис, уый алы змӕлдмӕ дӕр. Фарастӕм астӕуккаг скъолайы сӕхи развӕлгъау цӕттӕ кӕнынц алы адӕймагӕн дӕр йӕ царды иуыл сӕйрагдӕр цаутӕй сӕ иу фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ. Ахуыргӕнӕг-организатор радзырдта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ цытджын линейкӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой рагацау. Афоныл ӕрхъуыды кодтой сценарий ӕмӕ бацӕттӕ кодтой кафт дӕр. Зындзинӕдтӕ ахуыры сӕрмагонд проблемӕтӕ дзуаппытӕ иуыл сӕйрагдӕр проблемӕты фӕдыл. Ӕппӕт адӕттӕ уыдысты сӕ райгуырӕн скъолайы. Ам ӕнкъардтой ахуыргӕнинӕгты ӕххуыс дӕр, кӕцытӕн систы ӕввахс адӕймӕгтӕ. Сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ астӕуккаг ахуыр кӕй фесты ӕмӕ рӕхджы сӕ уарзон скъолайӕн хӕрзбон кӕй зӕгъдзысты, уый тыххӕй ӕнкъард кӕнынц куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ рауагъдонтӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ радтой фӕстӕмӕ, скъолайӕн формӕ сауыгътой скъаппы ӕмӕ ӕвзонгады иуыл рӕсугъддӕр ӕмӕ амондджындӕр рӕстӕг фӕстийӕ кӕй аззад, уый сӕ нырма уырнгӕ дӕр нӕ кӕны. Не скъола фӕуд кӕнӕм, мӕ босӕттӕ кодтам, кӕфтытӕ, зарджытӕ. Ӕрбасӕм иу изӕрӕй дӕр, кӕддӕр нӕ уроктӕй дӕр рауазын, чмӕ репетици кӕнӕм. Хонгӕ кафт кафӕм, вальс, зарджытӕ, скъолайы гимн Ма уыдӕтты репетици кӕнӕм. Стӕр ӕмзӕвгӕтӕ нын радтой, стӕр ныхӕстӕ нын радтой, ма сӕмӕй нӕхи дзӕбӕх равдисӕм. Иннӕ бон нӕ мӕдты раз дӕр, нӕ ахуыргӕнджыты раз дӕр, нӕ уазджыты раз. Тыххӕй мӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Бӕрӕгбонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фӕндзӕм скъолайы дӕр. Фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы рауагъдон лентӕтӕ ӕмӕ рарӕсугъд кӕнын хъӕуы цытджын линейкӕйы уагъд кӕм ӕрцӕудзӕн, уыцы бынат. Ацы аз фӕндзӕм астӕуккаг скъола каст фесты фӕндзай аст рауагъдоны. Ацы бӕрӕгбонмӕ мах рауагътам тынг бирӕ фыццӕгӕм къласӕй гӕнӕн ис зӕгъӕм, фӕлӕ иуӕй нын ӕнкъарддӕр у, иннӕрдӕм синдӕр кӕнӕм. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр цин кӕнӕм. Ма сӕттӕ дӕр бирӕ кӕнӕм. Фӕлварӕнтыл ахъуыды кӕнгӕйӕ бӕрӕгбоны фӕдыл хъуыдытӕ фӕстийӕ аззайынц. Уымӕ гӕсгӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕрмӕст цытджын линейкӕмӕ нӕ, фӕлӕ фӕлварӕнтӕм дӕр. Нӕ экзаментӕм дӕр цӕттӕ кӕнӕм. Рождеством сӕ уже ахуыр кӕнӕм сабыргай. Ма иннӕтӕм дӕр. Иннӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр ӕви дзурын, цӕмӕй сӕ дзӕбӕхӕй сызгъӕлд кӕной ӕмӕ дзӕбӕхӕй фӕуой сӕ ахуыр. Скъолаты цытджын линейкӕтӕ уагъд ӕрцӕудзысты дон фӕндзӕм май. Ӕппӕт республикӕйы цал скъола каст фесты 487 рауагъдоны. Уыдонӕн уыцы изӕр театралон фӕзуаты организацигонд ӕрцӕудзысты концерт ӕмӕ дискотекӕ. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Екатеринбурджы ирон культурӕйы центры уагъд ӕрцыд фембӕлд, кӕцыйы сорганизаци кодтой культурон-патриотон фонд «Центр содействия» ӕмӕ Галаты Борисы номыл культурӕйы фонд. Уым презентацитӕ уыд цалдӕр чиныгӕн. Уӕрӕхдӕр ын уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Мадзалы презентаци уагъд ӕрцыд уникалон чингуытӕн дыууӕ томӕй ирон ӕмбырдгӕнӕн дзырдуат Галаты Барисы библиотекӕйы монон зарды чиныгӕн, кӕцы мыхуыр ӕрцыд 1912 азы ӕмӕ та ныр рауагътой ногӕй. Уазджытӕ хынцыдтой хӕрзад ирон хӕринӕгтӕй ӕмӕ ирон фынджы бакуывтыты фӕдыл равдысты композициты экспонаттӕй. Уазджытӕн радзырдтой ирон ӕгъдӕутты тыххӕй, ирон адӕмы ӕгъдауы ӕртӕ чъирийӕн цы нысаниуӕг ис, уыдӕтты фӕдыл. Чидӕриддӕр уарзгӕ кӕны, уымӕн йӕ уарзондзинад фӕуӕлдӕр Алчидӕр нӕ Хуыцауы уарзы, нӕ Хуыцауы уарзы. Фембӕлды хъуыстысты ирон адӕмон музыкӕйы зӕлтӕ, кӕцытӕ ист ӕрцыдысты композитор Галаты Барисы архивӕй ӕмӕ фыст ӕрцыдысты ацӕугӕ ӕнусы дыууынӕм азты райдианы. Райхъуыстысты хоры ӕмӕ дины зарджытӕ, кӕцыты сыххӕст кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон хортӕ. Бӕрӕгбоны программӕйы фӕлгӕтты ма равдыстой режиссер Туаты Теминайы ист фильм «Мария Ясыня», кӕцы дзурӕг у алайнаг княгиня Марияйы Александр Невский нанайы царды фӕдыл. Ирон адӕмӕн ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕрцыдысты Свердловскы областы культурӕйы министрады ӕмӕ мидӕггагон политикӕйы департаменты, Екатеринбурджы епархийы, Уралы Мустасибаты минӕвӕрттӕ, афтӕ ма Уралы ирон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ кавказаг хъӕздыг культурӕйӕн табугӕнджытӕ. Тыбылты Эльвира, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ тхэквондойӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ӕмбуар хӕсты клуб Иры сомбоны ӕхсай хъомылгӕнинагӕй фылдӕр. Тохтӕ цыдысты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны, цыран уагъд фӕцӕуынц ацы хурскӕсӕйнаг ӕмбуар хӕстӕй тренировкӕтӕ. Ерысты официалонӕй байгом кӕныны церемонийы айхъуыст Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимн. Дарддӕр раныхас кодта клубы бындурӕвӕрӕг Гуыцмӕзты Валери. Тренер куыд банысан кодта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр сӕ разы лӕууы хӕс ӕгъдауджын ӕмӕ хӕдӕфсарм адӕймӕгтӕ схъомыл кӕнын. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны директор Джиоты Арианна ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергейӕн се ххуысы тыххӕй ӕмӕ сын радта бузныджы грамотатӕ. Йӕ раныхасы Джиоты Арианна банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд сывӕллӕттӕ дарддӕр дӕр афтӕ зӕрдиагӕй тренировкӕ кӕной, уӕд сын уыдзӕн хорз ӕнтыстытӕ. Ребята, вот уже сколько времени я наблюдаю за тем, как вы работаете. На занятия я к вам не захожу, не нарушаю порядок ведения занятия, но всегда слежу, начиная с того, как вы переступаете порог дворца, как вы ведете себя, как вы относитесь к своим занятиям, как вы относитесь к своему педагогу. И я должна вам сказать, ребята, что вам очень сильно повезло с педагогом. А теперь самое главное трудиться, трудиться, и у вас обязательно все получится. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта Зассеты Сергей дӕр. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар ма бузныг загъта Гуыцмӕзты Валерийӕн, кӕй ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ кӕй райдыдта сывӕллӕтты тренировкӕ кӕнын. Безусловно, слова благодарности вашему тренеру, потому что он оставил все, приехал сюда и стал заниматься любимым делом. Вот множество тренировок, множество потраченных часов на совершенствование сделают, поднимут вас на самом деле на вершины этого вида искусства. Как уже было сказано, это олимпийский вид спорта. И кто-то из вас будет, а я очень верю в то, что это будет, станет олимпийским чемпионом и будет достойно представлять нашу страну на мировом уровне. Уый фӕстӕ райдыдтой фембӕлдтытӕ. Спортуарзджытӕ федтой бирӕ цымыдисон тохтӕ. Сывӕллӕттӕ иууылдӕр тырныдтой уӕлахизмӕ, ӕвдыстой фидар удыхъӕд. Кӕд сын нырма нӕ фаг кӕны бӕрзонд цӕттӕдзинад, уӕддӕр тырныдтой ӕмбӕлонӕй сӕхи равдисын. Сывӕллӕттӕ рӕстӕг сӕтӕ кодтам, уый уӕхтӕгӕй кӕн аше пандемияты тыххӕй. Сентябры райдыдтам хам кусын, мӕ до марта месяца, естественно, наши ограничения, пандемия, все такое. Къуыри куыстам, мӕй та улӕфгӕ кодтам. Нӕ кусын. Мӕ мартӕй херынмӕ, мӕнӕ шуровену туй мартӕй херынмӕ сывӕллӕттӕ бакуыстой, сӕхи фӕсӕттӕ кодтой тынг вӕхсгуӕзӕй. Мын тынг ӕхсызгон у, сӕхи дзӕбӕх именно куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй ӕвдисынц уый тыххӕй. Республикӕйы тэквондойӕ райдыдтой архайын ивгъуыд аз сентябры мӕйӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ спорты ацы хуыз ссис иууыл популярондӕртӕй сӕ иу. Ныртӕккӕ клубы Хурыскӕсӕйнаг ӕмбуархӕст ахуыр кӕнынц 130 спортсменӕй фылдӕр. Ацы ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ та ӕвзӕрст ӕрцӕудзысты иууыл цӕттӕдӕртӕ. Равдыстам ӕви куыд босӕттӕ сты, мӕ цӕмӕй фалӕмӕ дӕр сӕ кӕнджынӕн революцийы сбортӕм. Маджы кӕй кӕнун, чи хуыздӕр йӕхи равдыста, куыд равдыста. Мӕ сӕхицӕн дӕр уыджени чи фембӕлди, уый фылдӕр ахъуыды кӕнджи. Сӕулӕй хъӕуы кусын, сӕулӕй хъӕуы бакусын, сӕ дыхӕй фембӕлдис мӕ, наоборот, уым идӕй ничи. Сой внутри клуб ныхӕсты мӕнӕ кӕрӕдзи хсӕн ауагътам. Ерыстӕм мӕ сывӕллӕттӕ, думаю, уыдысты тынг райгонд. Гуыцмӕзты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ныфс ис, фӕстӕдӕр сын кӕй фӕзындзӕн сӕрмагонд татами, афтӕ ма балтӕ нымайӕн электрон экипировкӕ. Тохтӕ иуылдӕр акӕныны фӕстӕ уӕлахиздзаутӕ систы Уалыты Игорь, Дзӕгъиаты Давид, Коцты Артур, Тыбылты Алан, Цхуырбаты Васили, Лалыты Арсен, Болататы Аслан, Тедеты Артур, Цхуырбаты Артур, Тедеты Елизавета, Тедеты Амага, Къӕбулты Валерия, Бигъуылаты Даяна, Цхуырбаты Валерия, Тыбылты Марианна ӕмӕ Биазырты Алана. Хуыздӕр техникӕйы тыххӕй призӕй хорзӕхджын ӕрцыд Танделаты Барсӕг. Уӕлахизмӕ тырнындзинады приз та райста Чехойты Олеся. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы асӕст боныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст боныгъӕд бонӕй 13 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 8, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.